Dumela weso, o dumediswa ke Kgotso Moabi. Ha re tswele pele thutong ena ya mefuta ya phuputso metheong ena ya yona. Mme ha jwale re moo re ntseng re ho fumana le ho nyakurela dingolwa. Mme videong e fetileng re kgaoditse moo re reng re shebe mane moo re tla tla re sheba methati ya ho qanolla sengolwa. Mme ha re hopotsane re itse ho qanolla sengolwa phapano dipakeng tsa ho nyakurela dingolwa ho e leng karolo ya selelekela projekeng ya hao le qanollo e qhaqhollotsweng haholo ya dingolwa e tlameha ho etswa. Mme ra re qanollo e pharaletseng ya literature ya dingolwa ke taolo ya boleng e leng quality e thusang ho kgetha e ipabotseng le ho fumana lesedi le nepahetseng leo tla le sebedisa ha o nyakurela dingolwa. Ra re ntlha ya qanollo e qhaqhollotsweng haholo ha se ho fumana sepha e leng ho fumana fault sa motaele wa ho ngola kapa ho fumana sepha menahanong, empa ke ho beha dikomang qanollo kapa tlhahlobo ya dipha, ho fana ka maikutlo a hao le ho fana ka kahlolo appraisal e rutehileng e professional ya se ka hare le ho bolela boleng ba se ka hare. Mme hwa thwe tlhaloso eo ha ya lekana, tlhaloso fela ya lekana. Jwale re tswela pele re kahlolo e tibileng e leng appraisal e hloka motho ya balang haholo ka botebo. Mme sena se ke boqhetseke bo motho a ithutang bona. Ka ho etsa sena hangata ebile ho ja nako e ngata, ho ja le nako e ngata ho etsa sena. Jwale re kena methating ya sehlooho, mme e ka akaretswa ka tsela ena. Wa pele, bala ka hohle hohle phuputso eo e leng yona originally, mme o utlwe na e amana le thuto thuto ya hao jwang. Hlalohanya e leng assess na sepheo sa phuputso le mefuta ya phuputso di hlakisitswe. Sheba na ho bokella e leng ho collecta lesedi le ho le qanolla esita le tse fumanweng di-findings na diqeto tsa tsona ke dife. O ntano etsa tlhalohanyo assessment ka na tseo kaofela di hlakile ha kae. Ntlha ya bobedi, pepesa e leng reveal, pepesa maikutlo assumptions ao tse ngotsweng le dikgang di-argument di thehilweng hodima ona. Sohle se ngotsweng metso ya sona e fioring le boleng o di shebe. Sohle se ngotsweng metso ya sona e fioring le boleng di shejwe. Ka nako e nngwe tsena di pepesitswe qalong ya sengolwa e leng text, kapa ebe ha di a hlaka kapa ha di a bolelwa ho hang. Tsebo e leng theory, tsebo ya theory e fapaneng ya hlokahala ho thusa ho utlwa, ho etsa detect le ho tseba na e nkga lefotha la eng ha e bolelwa jwalo. Tsebo ya theory e fapaneng ya hlokahala ho thusa ho utlwa, ho etsa detect le ho tseba na e nkga lefotha kapa e etsa imply e nkga lefotha la eng ha e bolelwa jwalo. Mohlala, katamelo approach ya bosadi feminist, ya science ya setjhaba kapa katamelo ya Keynesian ya economy, katamelo ya sejwalejwale semodern ya moaho architecture le katamelo ya Freudian thutong ya
psychology jwalo o hlalohanye ke mehlala e o thweng o utlwe na theory nkga lefotha la eng. Hape ntlha e nngwe mothatu mo ke latella etsa trace, latella lebaka logic la kgang e leng argument ho fumana na methati e leng steps e latetsweng e lebisa bopaking le diqetong tse amanang le kgang. O tla utlwa kapa detector ha o bona matshwao e leng indicators jwalo ka ho ka Senyesemane e tla ba therefore, kapa e hlahlama ka Senyesemane e tla ba it follows that, jwalo ke matshwao a o fana ho thweng ha ngolo ka sepheo sa ho fumana pinpoint diqeto kapa di-conclusions. Di-conclusions tsa sehlooho ka tlwaelo di hlaha qetellong ya mosebetsi le ha kwana di le pejana intermediate ho qetello, dipejana ho qetello. O ka hlahloba na ke bopaki bofe bo fanweng ho tshehetsa diqeto le na bopaki bo ka tshepjwa le ho bolela na bo tswa mehloding e ka tshepjwang. Mothati wa bone, bapisa le mesebetsi e sele jwalo ka ha ho se teng boleng bo phethahetseng bo absolute ebile hape ho se melawana rules eo o ka reng o ikamahanya le yona, hape o ka ipiletsa ka yona ha o etsa tlhalohanyo. Jwale etsa papiso dipakeng tsa dingolwa ka sepheo sa ho bontsha, ho etsa highlight dikamano tse fapaneng le boemo level bo itswileng matsoho thoroughness ka bona, dikgulano le di-contradictions, matla a dikgang, matshwao e leng di-implications a theory, boleng bo amohetsweng esita le mefuta ya diqeto le ho tla bapisa ha o bapisa mesebetsi e sele. Jwale ha re shebe ho beha qanollo ya hao ho etsa presenting your analysis, ho nyakurela dingolwa ho lokela ho tsebisa e leng introduction ka boteng ba mehopolo, di-concept le kgatelopele advances ka ho nahana e leng thinking ho hotjha thutong kapa subjecting e kgethilweng. Tsena di etswa ka ho saeta e leng ho sheba ho qotsa dipampiring tse ding tse amanang le yona le diphatlalatso tse teng le dingodi e le ho thathiselletsa tlhaloso. Le ha ho le jwalo, kahlolo le appraisal e tibileng ya dipampiri tse tla hlahlojwa ho tla hloka katamelo ya methati e leng e systematic. O lokela ho etsa kakaretso e tla kenyelletsa kahlolo appraisal e tibileng ya hao ka boleng quality ba pampiri ya phuputso. Ke menahano o motle ho beha foromo ya hao ya kahlolo appraisal boemong e leng standard ka ho sebedisa dihlooho tse boemong standardeng jwalo ka moralo e leng design wa phuputso, mefuta, di-methods ya ho bokella, ho collecta lesedi data, mefuta methods ya ho qanolla le tse fumanweng di-findings tsa sehlooho, diqeto conclusions esita le matla le meedi. Mona ke ho hlaka e leng clarity, lebaka esita le moedi scope. Ha o sebedisa lethathamo la dihlooho e leng di-headings, o ka tseba ho hlahisa ho etsa table e nang le dikakaretso tsa ditholwana, di-results tsa kahlolo e tibileng, mme o tla tseba ho habanya ho etsa scan dipampiri tse ding tse ngata. Hona ho tla fana ka sebopeho le framework se bonolo se hlakileng ha o etsa tlhalohanyo, papiso, comparative assessment
ya dipampiri. Ho teng disebediswa e leng tools tse molemo le dintlha e leng di-checklist tse kgothaletswang. Tse teng tsa disebediswa e leng di-tools tsa dikahlolo tse tebileng di akaretsa, athe tse ding di tobile mofuteng o itseng wa phuputso jwalo ka dipalo e leng quantitative, ho nyakurela ha methati e leng ho systematic, le ya boleng e leng qualitative, jwalo jwalo. Ke ka bokgutshwane bo boholo ha ne re sheba na ho nyakurela dingolwa na ho thwe ho ka etswa ka tsela efeng, mme ho ikamahanngwe le methati efeng e etswang. Ke ka bokgutshwane bo boholo, mme re tlo boela re teana hape re tswela pele ka ntlha e sele jwalo ka ntse re hatela pele. Ntlha re tla re sheba nako e tlang ke mefuta ya phuputso ya sehlooho. Haelale re tla boela re kopana hape le ka moso.